Mûcher, c'est cacher, voiler, soustraire à la vue. Au Moyen-Âge, on disait musser pour cacher, mussaille pour cachette. Mussamment voulait dire en cachette. En patois boulonnais, une mûche, c'est une cachette. En picard, c'est une cave, une crypte. Une mûchette, c'est une petite mûche, une petite cachette. Quand tu sais mûchaille, guette-le, c'est mûchaille. D'une femme enceinte, on peut dire Mon baguette basse, ça doit faire au moins le 6e, style. Elle a 5 audrons qui la remontent, elle peut plus le mûcher, là, hein. son jupon remonte, elle ne peut plus cacher qu'elle est enceinte. Oh, guette, elle a 53 qui remontent, elle peut même plus le bûcher, là. À cette heure, Lucu, il n'est pas gramma mûchaille. De nos jours, les fesses sont beaucoup moins cachées qu'auparavant. Mûche ta cuve, là, je garde. Cache tes fesses, voilà le garde, celui qui surveille. Cette expression peut se dire d'une personne qui est habillée très court. Elle signifie également « fais attention, voilà le chef ». Fais attention, il va nous voir. La réponse attendue à Oh, mûche ta cuve, là, je garde. est Mûcher le tien, là, qu'il la revient. cache le tien, le voilà qui vient. Mûche le tien, là, qui vient. Une expression qu'on utilisait qui est un petit peu grivoise, mais qui n'est pas trop surprenante non plus. De nos jours, c'est plus grivois. On disait « mûche ta cuve, là, se garde ». Quand le gars il allait traîner à la campagne, il croyait que ce bon ami, et puis que le garde il se présente, c'est tout ça en voulant dire dépêche-toi, il y a quelqu'un qui nous surveille ou qui arrive. C'était bien parti, bien au-delà des frivolitailles qu'on pouvait avoir dans ces camps. Mûche tes dents, ça va repérer, Cache-toi, on va être repéré. Cela peut être dit à quelqu'un qui a un défaut physique, des grandes dents par exemple, comme si on lui reprochait d'avoir fait quelque chose d'illégal. Des grandes dents et des dents fort blanches. La nuit, par exemple, on disait « mûche tes dents, on va te voir ». Ou des gens qui ont toujours la bouche plus ou moins ouverte avec les dents qui apparaissent, c'est tout ça. Mûche tes dents, on va nous repérer. De quelqu'un qui a un état dentaire catastrophique, on peut dire Mûche tes dents, là, le marchand de l'oc. cache tes dents, voilà le marchand de loques. Celui qui ramasse tous des vieux trucs en mauvais état va te prendre tes dents. Le marchand de loques, c'est dans le temps, il y avait le marchand de peaux de lapin qui passait dans ces quartiers récupérer les peaux de lapin. Peau de lapin, peau de lapin, peau de lapin, peau. Et puis, il ramassait aussi souvent les os et les loques. Alors, les loques, c'est tous les fripes, les vieux habits, tout ça. Mais il ramassait aussi les os, parce qu'avant, avec les os, on faisait de la colle. Donc, les os étaient collectés comme ça par des colporteurs qui passaient de rue en rue, récupérer ça. Mûche tes dents, là, ce marchand de loques. Mûche tes dents, là, ce marchand d'eau. Mûche timpo signifie en cachette. À l'origine, certains bistrots vendaient de la bière sans payer les taxes. Lorsque quelqu'un se rendait chez ce cabaretier pour payer sa bière moins chère, il y allait avec sa chope en la cachant. Ce type de cabaret s'appelait ainsi les mûches timpo. De quelqu'un qui s'est marié en cachette sans le faire savoir, on peut dire Il s'est marié à mûche timpo. il s'est marié discrètement. Ça, c'est vrai. Il n'y a pas meilleur chercheux que le mûcheux. Un mûcheux ou une mûcheuse est quelqu'un qui cache ou qui a caché quelque chose. Il n'y a donc pas de meilleur chercheur que celui qui sait bien cacher les choses. Armucher signifie cacher à nouveau. Il est comme les cas, il armuche Saint-Brin. Quoi que c'est qu'il a refait styloguette. Les chats cachent leur déjection. Cette expression caractérise quelqu'un qui dissimule ses fautes, cache ses bêtises ou ses erreurs. Mûcher Saint-Brin, c'est cacher quelque chose qu'on a fait de travers. On a un embrouille dans un coin, puis le gars, il essaie de le faire apparaître, puis on dit « mûche Saint-Brin ». Comme les cas, un chat, quand il fait ses besoins, souvent il dégrade derrière pour la recouvrir. Là, c'est un peu la même chose. Le gars, il fait tout pour dissimuler le connerie qu'il a pu faire. Oh, il est comme les cas, il mûche sa brin. Il s'amuchaille quand il m'a vu, il a voix du brin à 5 cul. Quand il m'a vu, il s'est caché, car il a sûrement des choses à se reprocher. Oh, il s'est armuché, ce style-là. Il s'est encore caché. Démucher signifie enlever d'une cachette, découvrir, trouver, dénicher. Il a démuché Saint-Magot. Oh, guette, il a démuché Saint-Terzor. Il a découvert un trésor. Camucher, c'est cacher pour dissimuler, camoufler, occulter au moyen d'un cache, tenir dans un endroit secret une cachette. À l'origine, un camuchatien est une petite cabane servant d'abri aux chiens, aux lapins. Maintenant, c'est une cachette, une planque. Voilà, il a une maison grande comme un camuchatien. Ils mettent tout à nid, ils camuchent tout. Ils mettent tout dans un nid, ils cachent tout. Lui, il camuche tout. T'es ne sauras rien avec lui, il camuche tout. Il est très secret. Au pec d'un muche, on joue à cache-cache. Jouer à camucher, c'est jouer à cache-cache.
On peut voir sur ce dessin que les cachettes les plus originales ne garantissent pas toujours de ne pas être découverts. Jouer Albert Muchante, c'est jouer à cache-cache. Alors, mucher, hein, c'est se camucher, se cacher. Alors, on jouait à cache-cache, on disait on jouait à camuchette, hein, ou à camuchoir. Et alors, c'est passé de mots, le mot, on l'utilise plus grand maintenant, l'histoire de camuchoir ou de camuchette. Mais se camucher, ben, c'est tout, se planquer, hein, se camucher, se dissimuler dans un coin. Encamuchoter, c'est ensevelir, bien enfermer, bien couvrir un enfant ou l'emmailloter. Au petit éléphant, il était tout ben encamuchoté. Il était très bien emmailloté. Elle avait tout ben encamuchoté à Stéphane. Elle avait très bien couvert son enfant. Le calémuchon, c'est l'escargot. À l'origine, le colimachon, c'est le colimaçon, mais aussi toute espèce de gastéropode, d'escargot et de limace. Comme le colimaçon se camuche d'un snécal, se cache dans sa coquille, le colimachon est devenu le calimuchon ou le calémuchon par fusion de deux mots proches. À Dèvres, l'escargot c'est un calémuchon à hotte, une limace avec une hotte sur le dos. En parlant d'une limace, on peut dire C'est un calémuchon dégarné d'escoquille. c'est un escargot sorti de sa coquille. Les limaces ont été utilisées dans le passé pour soigner les abcès ou les infections cutanées. À la question « Tit un mac des calémuchons ?» on répond Les calémuchons, ça se mange, hein, et c'est bon. « Y a que les monstères d'Anglais qui n'amaquent pont. » Bien sûr que les escargots ça se mange. Y a que les Anglais qui n'en mangent pas. Un calémuchon, il se muche d'asnécal. Un escargot se cache dans sa coquille. À Boulogne, une comptine pour enfants est chantée lorsqu'on trouve un escargot. Attends, calémuchon borde, montre-moi tes cordes, on dit toujours ça, c'est ça. À un petit enfant qui s'allonge dans l'herbe et qui risque de se salir, on lui dit pour qu'il se relève « Tite et va te faire manger par les calémuchons ». D'un homme qui vieillit, qui perd un peu sa virilité, on peut dire « C'est un calémuchon irrintique ». Son escargot rentre dans sa coquille. Un muchorel est un pince-oreille, un perce-oreille. À l'origine, c'est le miche-oreille ou michorel. Mais comme souvent le michorel se camuche dans les pommes ou les oreilles pour les pincer, le michorel est devenu le muchorel par fusion de ces deux mots proches. Est-ce qu'on peut imaginer un Boulonnais ne parlant pas le patois? Oh non, on peut pas faire ça. Le patois, c'est une langue natale, ça, faut pas le nier, ça. Mais est-ce qu'on peut aller loin avec le patois de Boulogne? Oh, bien sûr, tout partout. On le comprend dès le nord, tout partout. Oui, mais à part le Nord. Oh, ben pareil, il y en a aussi. Dans le fond de la France aussi, il y a des Boulonnais. Oui, mais pourquoi on empêche les enfants de parler le patois, là? Qu'est-ce qu'il empêche les enfants de parler patois? Allez. Parce que les instituteurs, ils sont trop ben élevés. Bon, c'est une question d'éducation de ne pas parler le patois? Ben, c'est parce qu'à l'école, on apprend à parler français. Mais s'il y a des professeurs de patois, tout le monde parle au patois, ça, c'est une naissance, ça. Un jeune anglais, comme il arrive au monde, il parle anglais parce que ses parents parlent anglais. Il parlait de patois de Saint-Pierre, ça se trouve pareil. Ah ben, mais à cause qui se menait là.